Hakuna matata ragazzi ben ritrovati dal vostro chinesio e c'è anche la la Signori, allora siamo tornati su Gears World Ultimate Edition Non portiamo Gears perché per portare Gears ci serve più tempo di organizzazione E Joker, dato che è un VIP, non riesco mai a beccarlo anche se abita a tre metri dalla mia camera, giusto Joker? Non è vero assolutamente Niente, quindi è colpa mia Tra l'altro mo lo risento piano al testate cazzo perché sicuro chissà dove è andato Non so, sto qua, sto dove vado Parla A raccogliere le cipolle Io ci sono Un attimo, parla, te sento piano Mi senti? Parla, parla Sempre, sempre, sempre Mi senti, mi senti 1, 2, 3, 1, 2, 3 No, ancora no 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2 Vuoi ripararlo? Mi senti? Ok Vieni qua un attimo Aspetta No, guarda Goll, c'è le orecchie rosse Aspetta, dove c'è le orecchie rosse Goll? Io non li vedo, sì Arco 2 Goll Ce l'hai fosforescenti, che cazzo le succede? È diventato un topo, è diventato Goll E lascio, perde Ok, allora ragazzi, ci siamo Qua sta tutto il rec E qua sta tutto il rec Andiamo, ma Ci siamo, ci siamo Che qua è un pezzo Abbastanza cagliardello Chi è? Non mi fate Incazzata Ah, ma stai laggiù già? Eh, qua sto E qua c'è la roba Qua non bisogna niente Qui non c'è niente Stai sicuro? Ah, io sto a cuore Oh ragazzi, mi raccomando Cerchiamo di superare i 15.000 like Perché se no veramente Cioè Mi metti la mano addosso Perché non me li ricordo? Perché non me li ricordo? Controllo Ho sentito parlare di avietti luminescenti Forse è a causa dell'esposizione Parla un attimo Ah, mi hai rotto il cazzo questo parla Parla un attimo Parla ancora Parlami ancora Ok, ti sento benissimo Eh, lo so Però non sento più il gioco Aspetta un attimo Non andare avanti Madonna che coglioni Parla ancora Eh, parla ancora Parla ancora C'è una postazione del merda Ce sto Parla Ah, mi hai rotto i coglioni Eh, parla Eh, ridi Ho capito Questa, capisci un cazzo Eh, io non lo so Sì, ciao Vai, gole Dagli la bisallata Non funzionerebbe Queste porte sono troppo spesse Controllo qui Delta Siamo alla fabbrica Ma l'entrata è bloccata Ricevuto, Delta Mi spiace Ma non vedo altre opzioni Ho messo il mio schermo Va bene Faremo prima se ci dividiamo Eh, te pare? Andate di là Noi andiamo a destra Chiamateci alla radio Se trovate un entratto Io vado con questo topo radioattivo Non mi sembra una buona idea No, no Io stavo insieme qua Grazie per l'avviso Ah, è vero, sì Ora muoviamoci Sì, signore Bravo Bravo Muoviamoci Amma gole, baby Cavolo, Marcos E passerà Very strong Sono cazzati proprio Eh, abbastanza Oh Ok Vai Aspetta Non è che qua dietro C'è stato tipo una cosa Simo? Che? Simo? Qua Hai visto? Non è che c'è stato La medaglia La vorrei non averlo fatto Eh Non mi sembra Oddio, così sembra che Torniamo indietro Però io vedo Robbe lì Queste hanno le munizioni Però qua non ci siamo mai Andati Non ci siamo Eh, non lo so Ma che non sta qua Vediamo un po' Ok Simo mi hai fatto delle trasportate Perfetto, grazie Andiamo a vedere qua Va Dov'hai? Perché stanno là? Eh, perché non è di qua No, là Da là Sono venuto io Sei venuto qua Che schifo Ha mangiato pepe Nonata Ha chiamato quattro abietti Per culo Eh, dai Su Eh, ma io tanto Non ci sto Stai a combattere solo Come sto a combattere solo? Eh, mi hai fatto delle trasportate In culo Simo Guarda Col fucile a pompa Quanto sei esagerato E non fate per tempo Però poi esagerato sei Aia Hai visto? Ah, ma l'ho accartocciato Quello Oh, no Ci crede che con la Magnum Non riesco a fare Un colpo di ricarica attiva Piastrine Non mi ricordo Dove stanno Ma che davvero Davvero che? Ok No, per il fatto Non riesco a fare A ricarica Eh, ma che cazzo siete fatti? Ah, merda Mazza, l'hanno depotenziata Tipo troppo Oh, ma non riesco a farci A ricarica Un po' me cazzo Eh, neanche io No, è qua per forza Quanto cazzo è difficile Ma che davvero Quanto è forza Vabbè Comunque se non troviamo i piastrine Sti cazzo C'è nel senso Qua ce ne sta una Sì, sì Mi ricordo pure io sto pezzo Mi ricordo pure io sto pezzo Eh, infatti No, no, ma sì Comunque sta qua vicino Simo, fidate Fidate, fidate Ok, Johnny Ma qua mi ricordo Tipo qualcosa Che doveva succedere Adesso, tra poco Spoiler Però non mi ricordo Boh Qua dietro magari No, vabbè Ma sti cazzo Simo Eh, ma che davvero Eh Se vola la piastrina Viene da noi Ma comunque qua c'era Mirko Eh, lo so La, la, la Ecco la la Hai trovata No Eh, ma che cazzo dici Simo, ho attivato qualcosa Ma non so che cosa Che, che, che ho attivato Non lo so Ah, ed è qua L'ascensore si muove È qua Via, via Olè Questo muovi io Ah Ok Ciao Allora Se ne imo Va cagher Cagher Senti Siamo interattori Unico Trae univano Combattere contro queste cose All'esterno Alla luce del giorno Sottoterra Come on Sì Potrebbe essere un casino Sì Vai su Su Scefate Incefate Perder tempo Allora, qua giù non c'è Aspetta, simo Aspetta, simo Eh, dai Perché io me lo ricordo Tipo troppo bene Non è possibile Che mi ricordo Che qua c'era una piastrina E ne la troviamo Non è che è laggiù, no? No, no Che è laggiù Qua è chiuso Simo, ci vedo un cazzo C'è credi? Possibile che questi Gersen C'hanno una torcia? A quanto pare no Ok Eh, ci avete messo tanto Siamo qua da oltre due minuti Eh, esagerato Occhio Dateci la vostra posizione Semi interrato Ed è una fogna Controllo Qui Delta Siamo entrati Bravi Attraversate la fabbrica Fino alla sala controllo Dei carrelli Li userete per arrivare Oddio i carrelli Oddio i carrelli No, i carrelli Occhio all'uomo nero Eh Ah, è tu padre Porto due Delta 1 N'hai capita? Eh Simo N'hai capita, beh? No Oh, Cole Ha detto Occhio all'uomo nero Questa per tagliarla Ahah Io gli ho detto Tu padre Mazza Mi sembrava divertente Non hai capita Allora Qua c'è il bagno Ero distratto Si vede Ma Qua Mi è rimasto un castretto Eh Lo cazzo sto a nagli Perché sto qua Perché sei scemo Ah no Qua tu mi devi apri te O no Ma che te ti apri io E qua Vai Ah prima non mi ha andata E non mi ha andata Buongiorno Buondi Salve Come la va? Good morning Good morning Eh Buongiorno Oh mazza oh Non registro mai Una volta che registro C'ho pure le cuffie scariche Mi senti? Si Aspetta che Un seconde La poca professionalità Mamma mia ragazzi Mamma mia Veramente Si Ce l'hai fatta Ok Lascia aspettare Qui dovrebbe stare Una piastrina Ok Ce sto Ma qui c'è il cazzo Proprio C'ho fatto Credo serva un codice Di sicurezza 27 48 30 Buongiorno Ah si Mi ricordo Mi ricordo Mi ricordo Chi è Buongiorno Soccorsi Che ci fai qui Vi aspettavo Andiamocene Stiamo cercando la sala controllo dei carrelli Dov'è? Beh Dovete scendere alla fabbrica Da quella porta Ma è bloccata Perché non ci aiuti ad aprirla? Chi? Io? Non ce ne andiamo? Non ancora E dai Testa di cazzo Ma voraccio Però non ho capito io Sarebbe che hai 4 o 5 Sub Così Eh Qui delta 1 La missione procede come previsto Ma abbiamo un arenato con noi Non mi dire Chiedigli se ha visto dei geobot Ne serve uno per lo Junker Ehi Baird Continua a cercare la sala controllo dei carrelli Fenyx chiudo Ma sicuro sta qua su Apri sta cazzo le porta Biondo Apri sta porta Potete toccarci un test Testa di cazzo Ma che ha fatto? Ha guardato l'aperta Ma come ci è riuscito? Con lo suardo Chi è che sta vomitando? C'è merda dappertutto Dai Baird Un po' di quella roba lì ti fa bene Rafforza il sistema immunitario Sì però Ti fa anche ammalare di brutto Delta 2 Chiudo Ci fate per favore combattere Grazie Mannaggia Ah no Pensavo che dovevo tagliere un botto In me No Ciao ragazzi Puzzate da far schifo Ciao Ciao belli Tieni qua e vediamo se ti piace C'è ancora spazio Stiamo facendo un re Apri un po' sta porta Dei imbecilli Muoviamoci Ci vediamo alla sala dei carri Una brava Oh Vedi Allora Qua è vero Sì sì corri Sì corri Eh solo solo per demo Eh sì Allora te li vi muove Te li vi muove Oh te li vi muove Qua a destra chissà che ci starà Vedi in posimo Niente No solo per la munizione ma AIA AIA Ci muo Dai su Stavi raccogliata Stavi unito Eh sì Abbiamo del lavoro da sbrigare Vi prego Se restiamo qui Questi ci ammazzano Eh ma ti ammazzo io Tassiti Ammazzati tu Voi che irsmate Schifo Sporchi esaltati Sanguinari Vabbè ma devo Sta zitto Ci fate giocare Mannaggia la puttana Stavo solo a camminare Stavo qua Eh ma che davvero Oddio Simo Ah questo è un bel pezzo Simo tu ricordi Sì non cascate sotto Seguimi Simo Fermate Eh non mi ricordo Seguimi Seguimi punto e basta Allora ma lui non faceva Aspetta eh Vai vai avanti tu Allora si può Napo eh Allora qua io so che c'è la piastrina Ah Madonnina mia Aspetta un attimo Oh madonnina mia Non ho mangiato pesante Mortacci vostra Qua Aspetta che Calmo si muove Calmo si muove Sì sì Chi si muove Vai Molto calmo Qua in giro c'è la piastrina Ah cosa Cosa Non so Cos'era Allora Io devo cercare qua Ah Tu madre Tu madre Sotto è un casino Te lo dico eh Ah piastrina Ah Allora Ah Ah Aspetta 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 Qua posso Ah Madonna mia Ok Troppo forti Stanno andando a muovere qua eh Dici eh Sì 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 Vado da piccoletti Quante volte ci morivi te mortacci Tu Eh c'è sempre colpa mia Eh no Di che cazzo era la colpa Viste me le prendo io Arrivano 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 Dai eh Eh che cazzo Ti metti a fa Capriole Ti metti a fa Io c'ho ancora il cecchino Ma che Ma sai che mi serve però il cecchino Io ce l'ho il cecchino Ce l'ho pure io Oddio qua ne arrivano un buato Ne arrivano Un buato Eccoli Eccolo Mentre fa così Una cecchina da in faccia Porco due In bocca Eh Eccoli Adatta tutto E vabbè Ma che si spawnano pure a cazzo Porco due Ma quali troppi Ma quale tempo Ma qual'età Sono già finiti Vai Poi Artri Basta Sono finiti Ma come cazzo è possibile Perché dobbiamo fare No ci sarebbe stato un altro Si senta la musica ancora Si lo so Dove stanno Dove stanno Eccolo Sento il rumore Lo stas Lo senti il motorino Speriamo che non si è buggato Ma non mi dico che si è buggato Ah quasi Ma si è aperta la porta Ah ok Secondo me neanche l'hai vista aperta Poi non uso Era chiusa era Sì sì Vaffanculo Ecco Oggi è in vena di parolacce l'amico Vaffanculo Vai giro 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 la manovella Guarda quant'è bella Sta Manorella Non c'ho passato Qui c'è stanno le Oh la pistola Snab Finalmente una pistola decente Oh mortacide Sto gioco del chies Dai Olle Oggi mi chiamano Il giratore di girelle Giratore di girelle Eh per forza Sto pezzo è bello Regà Sto pezzo C'è tanta carne Sua abbraccio Io lo dico Dici Eh non tu ricordi Dici Eh Qua non se può Eh Lanza e boh Chissà perché C'è un kicker Ah merda Ah No ma andiamoci boh Andiamoci boh Andiamo Ah ste merda Ah Lo vedo un po' scuro Sto cazzo di livello Non so te ma Sì sì è scuro Scuro Raggrupparsi Raggrupparsi Allora Vada schifo Dighilo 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 Avanti Sto salvata via A via A via Va bene Nella via Raggrupparsi Se solo tu Ragazzi Siamo prendi ste bombe Dietro ci Aia Bene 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 Quante Bene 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 Dietro Dietro Walking dead Che trovi quelle Megagalattiche Poi Trovi A buttare Merda Vabbè ma Do cazzo stanno Quindi Aspetta Sì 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 Si è bloccato Finalmente Devo caccia la porta io Devo fatti Due Ma no Prendi tu il boomer Settordici No ma sti cazzo De boomer Ma sti cazzo Ma sti cazzo Ma sti cazzo Ma sti cazzo Perché si è buggato Non so dove Ah sta apriamo la porta Sta qua il boomer Sta qua Ma non ho io Apri sto cazzo Grazie E mica per niente Guarda le munizioni Sì sì Ma tu non tu ricordi Mi è bene sto posto Lo dico io Lo dici No no Siamo i carelli Io penso che possiamo finire qua Beh oddio sì Diciamo che comunque Con tutti i tagli Con tutte le cose Signori io direi Che l'appuntamento di oggi Può finire qua Simo Secondo me dovremmo Aspetta Chi era Uno di noi Gli serviva il lancer Forse a me Oddio mio Ti è Io butto il cecchino Ho buttato il cecchino Prendilo se vuoi Signori Pollice in su Commentate Condividete Se siete iscritti Iscrivetevi Al prossimo video Ciao